iti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyo yo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dala Kinapudno ken Biag. Bakit, tani? Umasidag dito yun ayan tani Kabsat Albert. Sigurado nga dadamagan na ken kalakay. Aday tangag pa ison. Oh, kasano Kabsat? Kaya't yun apabunyagan? Wen, Kabsat. Nagdesisyon kami iti asawak. Kaya't agpabunyag kami. Ay kaya't nasayat, ano kasta? Kabsat, umay kayo nga rod, tapay surat ko tinagan nyo. Tapno mabunyagan kayon. Anya, napan kayo mat nagpabunyag? Manang, ado itan dagiti agpapabunyag. Gapo ka dagiti rigat ang mapaspasaran tayo. Ay nabadi, saan abasta-basta dayta? Manang, Apay, di mo amo? Oras asimrek kayo iti dayta abanag. Masapul amamin tinaryo ti amin apagalagadan. manang, Ay, no siya, kay kayat ko laangan ti agtrabaho para iti pagbiag ko. Saan kayo kumaapas-pasurot, badi? manang, di ka kumamot agsaw iti kasta. Tawan mo ti dakas iti inaramid mi. Ay na, ado ti amamok dita. Kunada nga adda pamati da iti Diyos, ngam nagdakas met ti aramid na. Iso adimon ikalintagan, ta sigurado nga agririta. Kasayatan na sumina tayo iti pagnaidan. Bakit? Ni, taapay lakay? Amangan nga minukumaro ti susik mi kanimanang ko. Gaputaman nakibiyang iti kayat kong aramidan. Anya? Isaldak pa lang ti talon. Padasan taman ti mapan ija syudad. Agang kat tayo tinatang. Ilako tayo ijay. Ay kat, sikat ti makaamu lakay. May mayat ija syudad. Taas itag iti simbahan. Kanayon tanto na mapan makimisa. Sige, aramiden ta ti amu ta pagsayaatan ta, lakay. Anya kayo matan nga agasawa, badi? Imbes ko maatalunan nyo ti talon nga intad day ditatang kada kayo, isaldayo kit din. Manang, ada pangaramatan mi iti kwarta. Saan? Di yu isalda ti talon. Ipaabang yu langan. Itikas na, saanin ang masapol nga isubliyo ti gatad asalda ti talon. O sige. Kasta lang aro doon taramidan mi. Nasaysayaan pa'y. Ibagakan ka buddy. Saan ang mapukaw ti talon nyo? Ti kwarta, magastos. Anya ti kayat yung abangan iti asawang body. Apartment, wenno anya. Oray pasit lang nga si Lade no adda pa'y bakante, Manong Brando. Adamat, sakbay amapan kayo. Ag-advance kayo pa yung muna iti abang nyo. O sige Manong,
Awan ti parikot iti dayta. Naibusan dagiti lakok anatan. Inak man din gumatang iti sabali tayo lakok. Sa pangmamay iti sumaron na may sukat iti pwesto. Dito lumat lagayam sidewalk ti paglaklakwan no body. Manang Edna? Ay na, kaano kayo pa'y ang makaurnong no kastoy matlagayam ti ayan nyo. Di kay pa'y lakit agawid ije lugar tayo. Manang, oray no kastoy lang iti makitkita yung ayan mi. No naagawa kami, Mike. Adalat ti maganan siya mi dito eh. Nang runa, no kastoy anadaras ang maghatang tilako mi anaten. Ay, sapay la ko mga rod. Sige, labsan ka pa'y body. Sige nga rod, Manang. Ay, talaga sa bali ti jar ni Manang. Lakay, Ah, dalakom ka di amin alakom. No siya, naibusan. nakapaibusak na ten, bakit? Ay, no basta, agpada talakay. Ala, indamanan agangkat iti ilako ta. Isupay ti maganan siya talakay. Lakay, medyo ado tinapastrikta Ay na, nagsaya at kat kuman, no saan alimitado ti oras tang aglako? Tinasayat bakit? Ikararag ta asapay la kuma. Tamay kantay ti kabukbukudan ta apwesto iti palingki. Tapno makalako tay tagmalmalam. Lakay, apay no bumulod ka pa'y laang iti kwarta ni Manong Brando. Sana bale, tagkalugaran kayo mat. Am-amuda ka. Sige. Padasag ti mangibaga ni Manong Brando. Bareng no kayat na. Diyos ko, tulungan na kami kumay tasawak. Sapay la kuma, tamakasarak kami tinasaysaya ta pagpwestuan mi. Iti kasta, makalako kami tagmalmalam iti market. Sikaw, Diyos mi ti pagkamangak. Da kami itasawak. Tamo mi, sikalang ti makatulong kada kami. Sige, pautangan kayo ti kwarta iti asawa, body. Ay na, agyaman ako na Manong Brando. Di kagdanag. Bayadan mi metlaeng, apaman na makaurnong kami. Sige, di ka kadiagdanag, body. Uray tadamat di talon nyo iti lugar tayo. No bilang tadi kay makabayad, ay kat isuntun ti alae. Kamaudyanan na lakay. Nakaalat ang mutlangin iti bukod ta pwesto. Kan nagpigsapay. Nakabayad ta pa yan iti utang ta. Puno day ta na ko na ang bakit. Kati pagsayatan ha, magatang taitan ti amin na kayat ta. Inton bigat, kalpasan ti pan nakimisa tayo. Intan to ag shopping lakay. Oray santa pa ila makimisa iti tunggal Domingo. Anya? Aglako takit di. Isupay ti mapastrikta. Makimisa tanto langan. Inton makawayata.
daw ti Domingo ita, mama. Papa, intay kat di makimisa. Ay na, saan mi amasango ti makimisa ita, Jenny? Si kalatan ti mapan. Puno timbaga ti inam, Jenny. Kano damagan da kami da Albert. Ibaga mamakumikom kami. Uwan, papa. Masapol ngagsalukag kami iti inam. Tapno da pagadal mo iti koleyo. Tati kayat mi, makaturpos ka iti kurso akayat mo nga alaay. Ana, bakit? Mangtod ka man iti kwarta. Darumwar kami manan ka ni Manong Brando inton rabe. Anya, mapan kayo ka di manan iti club? Wano, mapan kayo makisugal. Ay, Kat. Amo mo na, bakit? Ay nalakay, sayang laang ti kwarta. Na, Nabisyo ka launa yan. May ibusan ti urnong ta. ano kayat mo? Dagbisyo ka mata. Anya, kasano day tangay? Ibusam matan ti kwartata. Anya ko matiserbi na ngay nga da kwartata. No saan tamot niya agragsak iti biyag. Di kag danag. Isublik ti kwarta mahalakin ka. No mga bakak iti sugal. Sige, makamo ka man laangan. Ay na, kunak man no napasaya at yung tibiyagyo ijay syudad, body. Awan manang. Puno nakaurnong kami mat ita asawak. Nagastos mi matlaeng. Kaputado ti pagliwliwan ni Jay. Iso nagdesisyon kami nga agawidan dito lugar tayo. Tayo tuloy kumatlangan at agtalon. Anya? Ay, katagyaman ka. Taimbagak idi adi mo isalda ti talon. Apaabangan nyo laang. Tanuin saldam, sigurado nga awan itatisang petan nyo atalunan. Huwag nga rod manang. Iso nga agyaman ak. Manang, Domingo ita. Mapan kami makimisa ita asawak. Anya? Ay nagrigrigat kayo lang arudan iti asawam. Ngamday tapay la misa-misa ti pampanunutin yung agasawa. Manang, Panunutin nyo ah. No talaga mutlaang makatulong iti pagsayaatan nyo ti panakimisa yo. Apay ngay nga rod, tanagmalas kayo mat anapan ijay syudad. manang Edna. Guston, isardeng yun day tang aramid yo. Di kay kat agtrabaho, tapno isupay ti malpasyo. Lakay. Anya ti aramidan tangay. Makaungot-mutan ti kabsat mo. Di mo na tanigas kaso ni Manang Edna. Oray kas dyan timbaga na. Mapandalat ta makimisa. Bakit? Lakay, kasano day tangay? Agsakit ka mutan. Nga rod. Bakit? Itak mawatan direk na. Kasla matay ako na. Ay, lakay, hindi ka kumamatag sa uiti kasta. Adda ka asi ti Diyos. Saan nakabaybayan, lakay?
Agkararag ka. Kasla, mawawanan ako ni tinamnama. Bakit? Gapoy tinakaro sakit arik-rik na. Tirigat na. Numabanak it ospital. Awan mo't di makita dah sakit ko. Lakay. Anyang tanda ito yung mapaspasamak kanyak. Oh, anya ngay itabadi. Ayan ti Diyos nga bagbagam. Kunayo aman nakabalin. Anya ngay ti serbi ti kanayon nga ipapanyupan na kimisa. Nukas tamot lagayam adi na maagasan ti sakit mo. Manang, di ka kumamot agsawi di kasta. Panghasim. Amo ka din nakbaybayan ti Diyos. Uray ka di ita ang masaksakit kan. Kat ipilit mo payla ang nga adda Diyos. Ha, talaga natangken ti ulong badi. Makapasuron ti aramid mo. Di mo amo ti maisuro. Manang, oray naman nagbasolag. Mamatiak ngay patpatagnak ti Diyos. Day takat ti kunak. Tauray no matmatay ka lang arudan. Day tapayla Diyos, Diyos, Diyos tinawlawatam. Oray paikat na na ipatay ko ti sakit ko, manang. Santo mapunas ti pamatik. Nga ti Diyos. Ikarkararag ko ang maimbagan kayo kuman, papa. Tapno may matangan nyo mo ti panagturpos ko iti kolehiyo. Agyaman anak. Ala, mapan kayo makimi sa iti inam. Tamangan na mala daw kayo. Ururahin na kan ti inam itirual. Uwan, papa. Di yun iwayan niya ikararag. Apagimbagan na kumati Diyos iti sakit ko. Agkid daw kayo. Iti parabor kan kuana. Kat patib ka rin nyo. Ti pamatiyo. Nasayata ka na yun kayo itan nga umay makimismisa, kamsat. Wala kabsat. Ay, agsakit nga minti asawak. Kat, jak amo ti aramidag. Nilaangan apo Diyos ti amo kapag kamanga kabsat. Gusto ka, kamsat. Ken agyaman kayo iti Diyos. Dakis man, wano nasaya ti kasasad tayo. Takas tati kayat ti Diyos. Tibigbigan tayo, nga isulang ti pagtamdan tayo. Maragsa ka na, kabsat, tanaimbagan kan iti sakit mo. Kinasyan nak ti Diyos, kabsat. Di na impalubos nga alahin nak ti sakit ko. Iso na palalo ti panagyaman ko iti Diyos, tadi nak pinaybayan. Nasikan managayat ti Diyos, kamsat. Di impalubos ti Diyos nga agsakit ka iti nakaro. Siguro, ada plano na kan ka. Kabsat Albert. Agam, kastay na konakon.
Ang mga no, anda plano na kan ka. O no, sinubok na kalaeng. Gapiti kabsat mo, saan pa yan amati? Iso nagasat ka kabsat. Kaya't agyaman ka, gapo ka dagiti panubok asimang bahay ti biyagyo. Kaya't pinanak na kamat anatib karte pamatim iti Diyos. Kablawad na kay tinaragsa ka pa nagturpos mo iti kolehiyo, Jenny. Agyaman nak, Papa. Agyaman tayo iti Diyos. Madaydayaw ti Diyos, anak ko. Nakaragrag sa kaklakay. Ay na, nakapasa iti board exam ta anak ta. Kalpasan na, nakastra kadagos iti trabaho na. Pudno day tangay bakam. Isarumbang lang agyaman tayo, iti na marswa. Bimak ng itanda body. Kabsat Edna. Nakagatang dan ka dagiti high-tech a makina apang trabaho iti talon. Dandan ni amin dagiti makamam mo wano kalugaran tayo. Kaya't mapanda amin ka ni Kabsat body. Pudno dayta, Kabsat Albert. Ket gapo iti dayta. Aglako dan iti kinaban a bagas. Ngamin, ado dagiti umay agpabayo kadakwada iti irik. Ket bagas ti pagbayad da. Swerte talaga ti Kabsat yo. Agasan nyo. Malaksit iti dayta. Nakagatang dapayan iti lugan. Bulldozer. Ken dakkel ti maitultulong da kadagiti umili. Maragragsa ka nakmat. Tadagiti bambanag ang makatulong para iti kaaduhan. Ket iso ti number 1 aginatang da. Mababainak kada kayo itaan, badi, Kabsat ko. Ngamin, makunabak nang kayon. Raraumanda kayo dagiti kakalugaran tayo. Gapo iti dakkel ang maitultulong yu iti komunidad tayo. Manang, sana day ti panunutam. Tinasaya at kanayong ka sumurot kada kami di simbahan. Tadumngeg ka kada kiti sasao ti Diyos nga ibinglay ti padi. Uwan, sige. Umayak, badi. Kat pakawanan na kumaading ko. Gapo tabi na balaw kayo iti. Gapo iti panagserserbiyo iti Diyos. Tatiam mo kat awan serserbi na. Gamita, napanagnakak aman nakabalin gayam ti Diyos. Lipat munday tamanang, tanapalabasan, napakawan kan. Ti kapatgan ita, mamatikan iti Diyos. Ti Diyos saan ama nagbaybay nga ama. Ngam no subag kan sulpeng kamat, awan papanan na, no di ka maisagmak.
Ituloy tayo matintay panagdengdengeg kadagiti sa sauna, taday tatigiya tayo iti dalan anapudno. Papagayam, ditaan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.